Ҫӗрпӳсем те вырма ӗҫӗсене пӗтӗмлетме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Уявра хӑнӑхнӑ йӑлапа ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсене чысланӑ. Колос хуҫалӑх ферми выльӑх-чӗрлӗхе хӗле хатӗрлес енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртнӑ. Фермӑра эпир те пулса куртӑмӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн «Колос» унитарлӑ предприятин ӗне фермине 2 ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Кивӗ витесене юсанӑ, мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Паян кунта 600 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сӑвӑнакан кӗтӳре 220 ӗне. Пӗрремӗш группӑра пирӗн 20-рен тата ҫӳлерех сӗт сӑватпӑр, тепринче 15-ре тата ҫӳлерех 20 ҫитиччен. 20 ҫитиччен теприсем вуннӑран тата тепӗр группи вара пирӗн уже запуск тепӗр ӗнтӗ. Мӗне сума пӑрахсан канма яратпӑр ӗнтӗ пурлатчен маларах. 2 ҫул каяллах 43 пуҫ ӑратлӑ выльӑх кӳрсе килнӗ. Майӗпен кӗтӗве ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӑтамран кашни ӗнерен 5000 килограмм сӗт суса илнӗ. Кашни кун ӗнесене хозяин текен агрегатпа паратпӑр апат. Хозяин вӑл вӗтетсе паракан агрегат, хӑйне хӑй тиет, грейферпала. Рациона кӗрет утӑ, улӑм кӑштах тата сенаж. 5 килограмм утӑ кӗрет, 1 килограмм улӑм, так, 15 килограмм сенаж кӗрет рациона ӗнене кунне. Шӑп пылак нумайрах пултӑр тесе патока паратпӑр. Комбикормне те мӗн туман, 5 килограммран сахал паман. Ҫутӑ, лайӑх вентиляци, шуман урайсем. Паянхи ферма пахалӑхлӑ пулмалла, пысӑк тӑкак кӳмелле мар. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ӗнесене кӑкарса усранӑ пулсан, юлашки ҫулсенче ирӗклӗ ҫӳреме май паракан витесем тӑваҫҫӗ. Ку пысӑк фермӑна та сахал ҫынпа пӑхса тӑма май парать. Колос хуҫалӑхӑн ӗне ферминче 17 ҫын ӗҫлет. 220 ӗнене 3-4 доярка суса ӗлкӗрет. Сӑвакан зала выльӑхсем хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Паянхи оборудовани пахалӑхне вара дояркӑсенчен ытларах никам та хак параймӗ. Аппарат йӑтса ҫӳреместпӗр тесе каламалла. Ӗнесем кӗреҫҫӗ, хӑйсемех тухаҫҫӗ, ҫӑмӑллатать. Шыв йӑтмастпӑр, шывӗ пӗр юхса тӑрать, юхса тӑрать, юхса тӑнипе ҫуса тӑрать шлангран. Тӗрлӗ ҫӗршыври ӑсчахсем сӗт пахалӑхне тата калӑпӑшне ӳстерме тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, симӗс ҫаран ӳкернӗ ӳкерчӗксем кӑтартаҫҫӗ е кӗвӗ ярса параҫҫӗ. Колос хуҫалӑх ӗнисене хальлӗхе кино кӑтартмаҫҫӗ. Симӗс ҫарансене вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра хӑйсен куҫӗпе курса унти курка тутанса кураҫҫӗ. Кунне 2 хутчен, сунӑ вӑхӑтра вара классика кӗввине итлеҫҫӗ. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, ӗнесем те успокаиваться тӑваҫҫӗ вӗт-ха музыкӑпала. Кӗвӗпе сӗтне ытларах антараҫҫӗ. Паян сӗте илме кунта предпринимательсем килеҫҫӗ. Кунсерен 2 тонна сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Сӑнав поселокӗнчи Колос тата Ҫӗрпӳри потребсоюз лавккисене леҫеҫҫӗ.